De act Tsja Plaf hat by it Frysk Strjitfestival yn Ljouwert de earste publykspriis wûn. It is dit jier foar it earst dat der in publykspriis útrikt wurdt. Tsja Plaf is in act fan kapsters út Argentinië. It doel fan de publykspriis is om derachter te kommen watfoar acts der by de Friezen yn de smaak falle. De organisaasje hat gjin sifers oer it tal besikers oer de 3 dagen, mar lit witte dat se tige tefreden binne.